Cara membuat obat herbal dari bahan dapur, ampuh sembuhkan batuk. Membuat obat herbal untuk batuk bisa menjadi alternatif murah dan mudah di rumah. Kamu hanya perlu menggunakan bahan-bahan dapur yang biasanya sudah tersedia. Selain itu, pembuatannya juga sangat mudah. Obat herbal tradisional ini tentunya bisa menjadi bahan alami utama untuk meringankan gejala batuk. Hal ini menjadi alternatif sebelum kamu membeli obat batuk non-resep ke apotek. Berikut rangkum dari berbagai sumber, cara membuat obat herbal. 1. Air garam. Salah satu obat herbal yang bisa digunakan untuk meredakan batuk adalah air garam. Berkumur dengan air garam hangat bisa membantu mencegah pertumbuhan bakteri yang menginfeksi tenggorokan. Garam juga membantu mengencerkan dahak yang menggumpal di belakang tenggorokan, sehingga batuk lebih reda. Cara membuatnya yaitu, masukkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat, aduk hingga larut. Kemudian berkumurlah setiap 3 jam sekali. 2. Bawang putih. Sifat antimikroba dalam bawang putih mampu menghentikan infeksi ataupun iritasi yang menimbulkan dahak. Hal itu berkat senyawa alicin yang membasmi bakteri dan virus di dalam tenggorokan. Cara membuat obat herbal bawang putih dengan mencampur bawang putih halus, madu, serta teh. Minumlah larutan obat batuk ini paling tidak 2 kali sehari. 3. Kunyit. Obat herbal lainnya yang bisa kamu konsumsi untuk batuk adalah kunyit. Kunyit dipercaya mengurangi gejala batuk menerus, terutama untuk obat batuk kering alami. Cara membuat, hancurkan kunyit menjadi bubuk halus dan mencampurkannya ke dalam 1 gelas susu panas. Kunyit dapat meredakan gejala batuk karena memiliki kurkumin yang memiliki sifat anti radang. Senyawa ini memiliki kemampuan untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernapasan.